Bekkunore patturu turu, amar icche hi hoide press conference-ot ei mui patturu turu jani duro durottun amar media bhei-un ecchon, tarare hoda diye patturu turu. Ei je amar je ei program-an guribar je mul uddeccho, se jinissan toma idu tuli dhoribo amar Tripura Rajyo Changma Gabucche Jodar Sobananu. Mui Sobananure hojoli guri, amar je ei didinye leadership ar skill development-or ugure je program-an or, senor hoidene te amar je uddeccho-an, te sen amar tuli dhoribo. Mui hojoli gurim, amar rejjo habor Sobananu, ta hi hoide amar uddeccho-an tuli dhoribatte ta. Juju, bek senior, senior lokkun, bek gola gottal Tripura rejjo Changma bap-bei ma-bon lokkun. Bekkunore mui mo toppettun juju gojangor. Te amar je didinor je leadership and skill development-or je program-an arani gocche, siyanor ecche didinor bek bamanittun, prottek sulanittun ami participant peye, manuj ecchon duro durittun, betto gurinei tara je didinor program-an siyan nijor bilinei buji loyonni, sikkonni. Te ei program-an arani gotte amar je jidukkun joda agon Tripura rejjot, jiguni jiguni amare ei dol arani program-anore jiguni jiguni bolabol don, sigunore mui otaliye patturu turu, Buddhist Welfare Society, TCS officer jodattun, jiguni jiguni amare monnoi, monobol, dhonobol, jonobol, jiguni jiguni don, sigunore mui otaliye patturu turu ar juju gojangor. Ar ecchitte je aro age program-an, eccheyo ami thik sedokken gurinei, ecchitte development-or je program-an iya gocche, siyan ecche bidire ami thum guribo. Te senotte program-anor amar je ecche gelle hilettun dhurinei jiyan ami arani gocche, siyanor olode didinor leadership and skill development for education. Se babode hone hidokken guri officer-une amare dol dol director, dangor dangor director, IFS, secretary, director, dangor dangor director, IFS, secretary-tun ecchon. Te sigune amare dol dol iya sigeyonne, skill-o bepare ba jigini ami sonirbhor oi pari, gottal Tripura rejjot jiguni sikkito agon, BA pass, MA pass guri guri ghorot boi agon, siguni hinginei gurinei saguri no pele sonirbhor oi ai, hinginei guri nijore nije iya guri pariba, senor udi je ei tema, ei iyagani, arani program-an. Ami aja ragebong aro ejette bojor, prottek bojore bojore ami edokken dol dol dangor dangor program arani guri pari para. Ei sei siyan honei mui mo hodagan press meet-an enot guri dong. Indi leadership program aro. Oneke hoyto mone guri paron leadership training only for bana hoda hona ba manuchune idu lecture dena goi. Ta iben ekkan ei leadership training an ekkan example obo Changma guno idu. Iben first time Tripura rejjo Changma guno idu ei message an jana dorkar, mui mone gorong. Itte bili Gabucche Jodar iben tar first priority ebong tar prottom daitto je moto hona dorkar. Amar je bortomane ikkunu jen ami degi, 70% youth gabucche amar Changma guno somajot, amar Changma somajot 70% youth jigun nahi unemployed roi jeyon, hoito mok loyon, mok loi lai bekar, graduate, ikku sigunore amar Changma jatto develop gotte sele ami bana jat jat hoine develop no obo. Amar Changma jatto develop ode sele ami bektigoto self reliance, mane age nije develop obo poribo. Nije develop ode gele amar senotte age amar economy develop obo poribo. Ecche graduate je pogun agon, bekar puri agon, sigunore hingiri atmonirbhor obak, ecche government policy, ecche je government-or bibhinno nuo nuo dol dol policy, ecche bekaruno ugure jedokke dhoronor gurinei te tuli dhocche, sei scheme, government-or je scheme, sigun ami hingiri apply gurinei, hingiri ami senire achieve guri paribo, senor hene lab pei pari ami government-or je scheme-un, seni peinei ami sonirbhor hingiri oi pari, sedokke dhoronor amar ei program-anor, di dinor program-anor main uddesho. Ebong ama Changmagunor bek kiju thanar sotteyo se jinisseni ami hamot lagei no pari. Ta ei training-anor main jen uddesho olode ami sei je bekar gabucchegun jigun agon, 70% je amar youth unemployed agon Changmagunor moddhe, sigunore ekkan right track-ot ekkan platform tarare create guri dena, iben gabucche hodar main uddesho. Ebong agami dinot jate tara nije develop oine aro sittun bai tara di tinjon aro Changma jat bhei-ore se buddhi dine jate ama Changma jatto economically ami jate growth oi pari, senotte biline ecche ei di dinor training program an or. Ibot gelle barot onek senior IAS officer, IFS officer, bibhinno doptoror director, tara government-or hi policy, sini nigire tara discussion gocchonni, amare share gocchonni, ebong tara assas don, tara idu anytime ami hono ekkan help gotte, bibhinno dhoronor sabolombi obatte, jedokke dhoronor tara idu policy age, senotte anytime tara program an or. Ibot gelle barot onek senior IAS officer, IFS officer, bibhinno doptoror director, tara government-or hi policy, sini nigire tara discussion gocchonni, amare share gocchonni, ebong tara assas don, tara idu anytime ami hono ekkan help gotte, bibhinno dhoronor sabolombi obatte, jedokke dhoronor tara idu policy age, senotte anytime tara amare help guribe, tara contact number share gocchon. To senotte ami tarare otale patturu turu janei, agami dinot ami ibeno aja guri, ittun bai dole ami edokke dhoronor program guri paribo ebong Tripura Changma gabucchegun jigun unemployed youth jigun agon Changma mai, sigunore ami hiju na hiju ami help guri paribo edokke dhoronor training-o maddhome. Patturu turu.